¿Sabías que una de las voces más románticas de la música italiana nació en medio de una familia campesina numerosa y que su primer público fue una fila de personas comprando helado? Así empieza la historia de Nicola Di Bari. Y sí, eso que suena tan simple fue el primer paso de una carrera que lo llevaría a conquistar no solo Italia, sino toda América Latina. Hola gente linda, bienvenidos a Latica Channel, les saluda Andrea. Hoy vamos a recorrer la vida de Nicola Di Bari, un artista que nació para romper moldes. Comenzamos. Les agradezco de corazón por confiar en este canal. No olviden que su apoyo es vital. ¿Cómo pueden hacerlo? Pues muy sencillo, con un simple clic en el botón de super gracias, y aquellos que lo hagan recibirán una mención especial en mi próximo video. Ahora sí, continuamos. Hoy mi corazón gitano se ha vuelto a sentir. Su verdadero nombre era Michele Escomeña y nació el 29 de septiembre de 1940 en Saponeta, Apulia, un pequeño pueblo al sur de Italia. Su llegada coincidió con la fiesta de San Miguel, patrón del lugar. Era el menor de 10 hermanos y desde muy pequeño sus padres decidieron que él no seguiría la tradición agrícola de sus hermanos. Lo enviaron a estudiar a un colegio religioso, el Instituto Arzobispal Sagrado Corazón de Manfredonia. Más tarde incluso llegó a iniciar la carrera de Derecho, pero no tardaría en abandonarla, porque la música ya empezaba a llamarlo con más fuerza. Ese llamado apareció por primera vez de manera inesperada cuando tenía 17 años. En una feria patronal ayudaba al heladero y este se quedó afónico, por lo que necesitaba apoyo para atraer a los clientes. Michele tomó el megáfono y en lugar de gritar simplemente ¡helado!, decidió cantar una canción napolitana. La gente se detuvo, lo aplaudió y el helado se vendió todo. Esa fue la primera vez que entendió que su voz era algo especial. Pero no era una voz cualquiera, era una voz áspera, de arena y sal, que algunos definían como sucia o ronca. Incluso él mismo lo veía así. Los críticos al principio no sabían cómo clasificarlo. Lo llamaban Il Bambino del Naso, por su apariencia y sus ademanes como si fuera un niño grande. Aún así, había algo en esa voz, una calidez melódica que no se parecía a nada y que transmitía ternura. Con ese impulso dejó su pueblo y se fue a Milán, donde tuvo que rebuscárselas haciendo de todo: camarero, albañil, ayudante en un almacén discográfico, incluso pasó un tiempo en Venezuela trabajando como taxista. Pero no dejó de cantar ni un solo día. Se presentaban concursos, probaba suerte donde podía y en 1961 ganó un certamen con una canción propia, Piano Pianino. Aún no era su gran despegue, pero marcó el inicio formal de su carrera. Piano, pianino. En 1964 grabó Amor vuelve a casa, que empezó a abrir el espacio en la escena musical. Un año después se presentó por primera vez en el Festival de San Remo con Amici Miei, y aunque no ganó, logró llegar a la final y se posicionó como una voz distinta. Amici miei, andrò da lei, perché se lei non c'è, io non resisto più. Pero aún le faltaba algo, un nombre artístico que funcionara mejor. Su voz, tan distinta a los estándares limpios de la época, no le permitía destacar. También entendió que su nombre no ayudaba. Michele Escomeña no era fácil de pronunciar ni muy vendible, así que decidió adoptar el nombre de su santo preferido, San Nicola de Bari, que representaba para él protección, consuelo y un nuevo comienzo. Y así nació su identidad artística definitiva, Nicola Di Bari. Entre 1964 y 1967 participó en varios festivales más y firmó contrato con RCA Italiana. Tu sei più bella ma non potrai fermarmi mai. Ora che sai, lascia l'altro per me. Su primer sencillo con el sello fue Giramondo, traducido como Trotamundos, con el que participó en el Cantagiro de 1967. Girando el mundo troverò. Esa canción lo sacó de Italia y lo llevó directo a Argentina.
gracias al impulso de 3 periodistas que lo descubrieron y convencieron a la discográfica de llevarlo a Buenos Aires. Y rodando el mundo puede hallar. La primera vez que llegó a Ezeiza fue todo un desastre. Llegó sin fama ni cámaras. Nadie lo reconocía. Esperaban al típico galán italiano, un cantante alto, de ojos claros, con sonrisa de película. Y se encontraron con un tipo sencillo, de baja estatura, voz áspera, pero con un talento que apenas cantó en vivo, rompió con cualquier prejuicio. Llenó el Gran Rex, recibió ovaciones interminables y se volvió una presencia habitual en los programas de televisión argentinos, volviéndose parte de la vida cultural de este país. Incluso durante la dictadura fue detenido por romper el toque de queda. Lo apuntaron con una pistola y lo metieron en un calabozo, hasta que alguien lo reconoció. «¡Sos Divari! ¡Cantás Lisa de los ojos azules!» Y lo soltaron. Así de fuerte era su llegada al público. Lisa, ya no eres tú, la jovencita de azul. Hizo amistad con Sandro, Leonardo Fabio, Parito Ortega y muchos más. Mientras tanto, su carrera en Italia también crecía. En 1970 volvió a Sanremo con una bella canción que marcaría un antes y un después, La prima cosa bella, compuesta el mismo día que nació su hija Katie. Aunque no ganó oficialmente, la canción se convirtió en un himno. Tomo la guitarra y toco por ti. Prima cosa bella que ho avuto dalla vita, enamorado de su luz. Prima cosa bella que ho avuto dalla vita è tu sorriso. Ese éxito vino acompañado de una etapa muy prolífica en el estudio. En 1970 lanzó su primer gran disco homónimo, Nicola Divari. Vagabondo, vagabondo, qualche santo mi guiderà, non parlare a braccia, eternamente con te. Baby, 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 ridi con me e non pensare più a lui. Lontano, lontano nel tempo. Un año después, en 1971, ganó Sanremo junto a Nada Malamina con Il cuore è uno zingaro. Avevo una ferita in fondo al cuore, soffrivo. Per me sei fatto tardi e già notte, non mi tenere, lasciami giù. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va. Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va. Y repitió la hazaña en 1972 con I giorni dell'arcobaleno, un tema que fue incluso censurado por la televisión pública italiana. Con eso se convirtió en el primer y hasta hoy único artista en ganar 2 veces seguidas el festival. Erano i giorni dell'arcobaleno. Adesso ti vedi grande di più. Ese mismo año publicó también Paese, un álbum con canciones profundamente nostálgicas. Paese dove si nasce una ragazzina come te. Passa il tempo a chiedermi perché yo che te quiero solo a ti. Yo te quiero como aquel marinero. Per te chiudere gli occhi vuol dire solo dormire. Qualche cosa di più. Prueba a llamarme amor, si hay amor. Grabó en español sus canciones y se volvió parte del paisaje musical de la región, lo que consolidó su vínculo con América Latina. Canciones como El último romántico, Como violetas, Mi corazón es un gitano, Los días del arco iris o Un gran amor y nada más se volvieron himnos de varias generaciones. Sé que soy el último romántico, porque
Si es la rosa una rosa, y lo es desde siempre, yo debo cambiar. Como violetas también regresará. Sin culpa estoy yo, gitano es mi corazón. El arco iris brillaba en el cielo, se iba el invierno, tú y yo. Un gran amor y nada más. Primera cosa bella que encuentro en mi vida ha sido tu sonrisa rosa. Atardecer sobre los rascacielos de mi gran guitarra mía suena más bajo, aunque sea incierta. Por ejemplo, me gusta la calle, pero me falta tu amor. En 1974 lanzó Ti fa bella l'amore, donde exploró una faceta más íntima, más madura. Ti fa bella l'amore. Sé que bebo, sé que fumo, sé che juego y hasta en el amor. Ad esempio, a me piace rubare, che ancora è un lusso per lui che lo fa, ma chi mi manca sei tu. Luego vino La Colomba di Carta en 1975, donde dejó entrever una visión más reflexiva. Vida mía, lejos más te quiero. Y en 1978 editó otro álbum homónimo. Siento, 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 yo te siento. En los años 80 continuó lanzando música. Paso dopo paso en 1982 e Innamorarsi en 1985, donde ya se notaba el paso del tiempo, no en su voz, sino en su manera de narrar. Passo passo fino a qui e son partito sì dal niente. Ma chissà, innamorarsi che cos'è? Un bianco e nero che dime tú, porque hay errores cuando hay una emoción así. Más tarde, en 2001, sorprendió con un Lungo Viaggio di Amore, un disco que parecía cerrar un ciclo. Dulce amor mío, dulce amor mío. Y en 2014 publicó La Mia Verità, un trabajo muy personal, casi confesional, que algunos consideraron como su despedida artística, aunque él nunca ha dicho me retiro. È una sfida alla vita che non cambia con gli anni, la mia verità. Durante toda esa etapa, además de su vínculo con la música, Nicola también se dio tiempo para el cine. Participó en películas como La ragazza del prete y La ragazza del Piper, además de actuar en Torino Nera junto al mítico Bud Spencer. Años más tarde haría un cameo en la película italiana Tolo Tolo, estrenada en 2020 como una especie de homenaje a su propia figura. Pero no todo fue éxito. Durante los años de mayor presión mediática, muchos lo compararon con su colega y contemporáneo Luigi Tenco, quien se desvivió en pleno Festival de San Remo. Di Bari habló sobre esto con dolor, reconociendo que la fama puede ser muy pesada, pero no todos la enfrentan igual, y que él mismo sintió miedo y soledad en esos años. Su vida personal siempre se mantuvo fuera del foco mediático. En 1967 se casó con Agnese Siberoni, a quien conoció en un autobús. Con ella tuvo 4 hijos, Katie, Nicoletta, Ariadna y Matisse. Ninguno de ellos se dedicó a la música, pero han sido parte fundamental de su estabilidad emocional. Primavera está pintada en tus ojos, son tu gran amor por mí, Agnese. En 2006, mientras tomaba un café con su esposa, sufrió un infarto. Fumaba entre 30 y 40 cigarrillos al día, y ese hábito casi le costó la vida. Afortunadamente, Agnese reaccionó rápido y lo llevó al hospital. Se recuperó, pero esa experiencia marcó un punto de quiebre. Desde entonces, Nicola lleva una vida más tranquila, dedicada a su familia, sus nietos y sus recuerdos. Cuando habla de la industria actual, dice que le cuesta reconocerla,
Extraña los vinilos, las cartas de los fans, las giras largas donde el público te esperaba con flores en la terminal, pero también reconoce que fue afortunado, que su voz, esa voz que decían que era fea, fue en realidad su mayor tesoro. Hoy, Nicola Di Bari no necesita presentaciones, más que una leyenda, es un símbolo de otra época, una época donde la voz no se retocaba con tecnología, donde las letras se escribían a mano y donde un artista podía cruzar océanos solo con su guitarra y una canción sincera. Nicola Di Bari es, sin exagerar, uno de los últimos grandes trovadores románticos que quedan vivos, y su legado, tanto en Italia como en América Latina, sigue resonando con la misma fuerza de aquella canción napolitana que improvisó por primera vez con un megáfono en mano. Su voz, esa voz que al principio parecía un defecto, es parte de la historia de la música en español, y sigue viva no solo en discos y videos, sino en la forma en la que sus canciones siguen apareciendo en momentos claves de muchas vidas. Así es Nicola Di Bari, un hombre de voz rasposa y corazón limpio, que sin artificios ni poses se convirtió en símbolo de romanticismo, autenticidad y música con alma. Si te gustó este recorrido por la vida de Nicola Di Bari, dale like, suscríbete al canal y contame en los comentarios qué canción suya te marcó. ¿Lo escuchaste con tus papás, abuelos o en alguna radio de camino a casa? Nos vemos en el próximo video, porque acá las historias no se cuentan, se sienten. Hasta la próxima.